Nebɣa azul, nekkni nḥemmel ccna, nḥemmel asefru, nḥemmel aẓawan. Nebɣa timlilit akked yitri n ccna n teqbaylit, Muḥemmed Ɛellawa. Yennayer d amezruy, Ɛellawa d azamul. Timlilit d unaẓur ass n ssebt, 30 di janvier ɣef 8 n deg yiḍ di Zénith n Paris. Tameɣra-agi d-iteddun ad tif akk tid iɛeddan, kra n win ara d-yerzun ad yekkes akk iɣeblan. Ihi, ɣur-wat ad tettum, si tura ḥerret imukan, Fnac, Carrefour, Auchan, Leclerc, d wanda tuɣem yakk tannumi. Omlin Renseignements, 01 64 48 16 40.